Tú puedes ver una foto y decir que era Luis Ángel. Cuando él baje la cabeza. La marca de dominicano. Mira, ve, mira, ve. Ah, el que tiene pelo chévere, ¿verdad? Mira, y el pantalón de Ramos. No, mi hermano. ¿Cómo que se llama? Ahí se puede tirar ahí, pero de allá arriba no se va a caer. Ve, tirate. Ahí se tira encima por delante de la Puedes cara. tirar porque tú tiraste más alto, ¿no? No era más alto, ¿no? Ahí está bien, ahí.